بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Иштта, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته аьлла, Муса, хьоьгара салам хьаоьцур ду вай. ХӀинца ахь дина долуш долу хаттар, хӀокху шарахь, 2022-чу шарахь, вай 5-чу, 6-чу сентябрехь дӀабаьхьна болуш болу гулам а, маршонан тоба Абу-Бакар коьртехь а волуш дӀабаьхьна болуш болу тобано дӀабаьхьна болуш болу балхах лаьцна доцца ала лаьар ду суна. ТӀаккха уггаре хьалхарниг а цигахь вайна чӀагӀдан де буьйсий санна къаьсттина билгалдоккхуш, цхьа ши хӀума ду вай билгалдаккха дезаш. И хӀора шарахь Абу-Бакарара и гулам беш хиларца а, шолгӀаниг а, цхьа а Ичкери правительствано кхайкхина церан гулам и ца хиларца а. ТӀаккха хӀора цхьаъ массо а хьалха йолуш болуш болу нах а, массо а пачхьалкхашкара политика лелош берш, дин урхаллехь берш а, гуманитарни массо а агӀо йолуш болуш болу нах а, нейтральни а, дехьа-сехьа цхьана юкъа ца гӀерташ бохуш вара, муьлхха а хьалха йолуш болу нах, баккхийчеран кхеташо а, кегийчеран кхеташо а, иштта и берриге хьалха йолуш болу нах цигахь кхайкхина хиларца билгалдоккхуш ду. Дела реза хуьлийла уггаре хьалхарниг а Абу-Бакарна а, цунна гонаха болуш болу вежаршна а, иштта и вайна и гулам барна а, цу тӀехь доккха долуш долу дакъа лацарна а. ХӀокху шарахь и къаьсттина и дуккха а нах хьакхайкхар Ӏалашо хӀунда ю аьлчи, вай къестамаш а, цхьацца а, дукха а даьржина адам даьржина долу дела, хӀуъу дина а, и адам цхьаалле кхойкхуш, единство эр ду вай, оцу цхьаалле кхойкхуш а, иштта хьагулдинера вай цигахь. Алхьамдулиллахь, вай цигахь яьккхина йолуш ши сутка а, кхо сутка а, чӀогӀа марзо оьцуш вежарш, цхьа масийтта шерашкахь вовшийн газ болуш, и вовшийн иза меттехь вовшах кхетча, вовшийн кхета а кхетта, хӀоранга шега дош луш а, массо а хьабаьхкинчеран тидам а беш, иштта цхьа марзо оьцуш, машааллахь, хаза дика дӀабаьхьара и цигахь и болх. ТӀаккха цхьана цхьаъ а вистхила дагахь балам болуш, цхьана цхьаъ ца витара аьлла хеташ ду тхо цигахь а, хӀунда аьлча ша вистхир вара аьлла волуш волу стаг цхьаъ а цигахь вист ца хуьлуш витина а вац, шена хецна къамел дан а, шена хецна муьлххачуьнга хаттар дан а аьтто болуш иштта дӀабаьхьара цигара гулам. И гулам чекхболучу хенахь а, иштта вай барт-маршонна хьалха хилла волуш волу Усманов Сайд-Ахьмад а, иштта и, тӀаккха шаьш кхуза хьадаьхкина а хилчи, 26-чу ноябрехь, хӀинца хӀокху шарахь, хӀокху беттан чохь а, 26-чу ноябрехь а, хин йолуш йолу съездехь а, аша а дакъа лаца деза аьлла хета тхуна аьлла, иштта и цара, церан инициатива йолаелчи, тхо а кхуза хьадаьхкина а хилча, шу а цига дӀадахка а деза аьлла, иштта и къамел, вай дола хьалаайдичи, вай эцу меттехь хьалха болчара, хьабаьхкинчара хӀоран шайна хьалха волуш волу, хьалха болчарех а цхьацца билгалваьккхара. ТӀаккха иза 11 стаг вай билгалваьккхара, и 11 стаг билгалваьккхинчул тӀаьхьа, иштта вай хӀинца цул тӀаьхьа хӀинца кхидӀа долуш долу хаттар а, вай хӀинца дуккха ночу Висадис къамел дира. ТӀаккха хӀинца цул тӀаьхьа вай дош а, вай Аптига а лур ду, иншааллахь. Джамбулатина а, Аптина юкъахь хилла долуш долу къамел цо билгалдоккхур ду. ТӀаккха эцци Висадиса шен яздина оцу къамелехь билгалдоккхуш комментарий цигахь билгалдаьккхина. Иштта и Сайд-Ахьмад Усманов, иза барт-маршонан куьйгаллехь волчуьра хӀинца дӀаваьлла ма ву и, и дӀаваьккхина я дӀаваьлла аьлла, я дӀаваьккхинехь, дӀаваьллехь аьлла, вопроситель иштта хаттаран цӀийнан иштта лаьтташ хӀунда аьлча царна юкъахь дуьтуш, иштта цо и комментарий ярх а, и оцунна а цхьа жима делахь ша дӀаваьлла вара аьлла иштта хаттар кхолладелла дела, вай билгалдоккху, оцу эцу меттехь а, хьо Сайд-Ахьмад а вай ваша, и ша дӀаваьлла хиларца а, юха вай, цо, юха ша хьалха а, хӀинца а, цо билгалдаьккхича, цуьнан ша дӀаваьлла хиларца билгалдоккхуш ду-кх вай иза. Цигахь кхин чӀагӀдина я дӀаваьккхина аьлла чӀагӀдина а дацара цигахь дерг а, иштта и цуьнан вопроситель хаттар дина иштта лаьтташ дара цигахь. Делахь, алхьамдулиллахь, вайна коьртаниг а хӀун ду аьлчи, вай цхьаалла хила дезаш ду, вай цхьаьна тӀедахка дезаш ду, вай цхьа барт хила дезаш бу. Дехьа-сехьа а ца бохуш а, вай тахана хӀара гуламаш а вай цхьаъ хила дезаш бу, иншааллахь. АллахӀ Дела ша реза волуш тӀехь нисдойла. Муса, хӀинца аса дехар до хьоьга, хӀинца хӀара кхидӀа долуш долу къамел а, вай хӀинца хаттар а, Аптига а, Джамбулатана а, Аптина юкъахь хилла долуш долу къамел а, иза аша цигахь билгалдаккхар а, Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.